Naka-video. May damdaming marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. Pag-sigaw ko na, sumamasagan. Hindi gulo yan ha, hayaan lang yan. Nasaan yung... Ingay ko. Ano, happy birthday, anak. Baby, John ko din ah. 1, 2, 3. Flower. Oh, yung bulaklak. Ayan, happy birthday. Happy birthday, Ben! Maalis mo. Ako ang DJ Hazel. Yung candle yan. Uy, kulay pink. Diyan ka mag-ano na happy birthday? Ah, Tinora, halika, kain. Tinora, halika, halika! Thank you. Pabili akong gatas. Yung maliit lang. Wow, ang ganda. May papupas mo ako. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Hindi na tayo na ano. Ano na yan, Lin? Ba't tayo, Lin? Yes, part 2 eh. Yan ba yun? Kex, kumuha ka ng kandila dyan, Kex. Ayan na, yung one. Mamaya ni Juan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Wow. Wow, happy birthday. Thank you. Ayan, dalaga ka na. Happy birthday to you. Now, mag-Barbie ka? Yay! Happy birthday, Ate Kayla. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Asan si Johnson? Ay, Be. Diyan pala, halika dito na. Bakit na tayo? Bong! Ano ba yan? Pao. Halika dito, Be. Pao, ma. Ma. No, kasi sabi ni Ramil, pag ako'y nainip, masunod ako. Hindi pwedeng ganito lang. Si Keiko. Lasing na yun si... Oh. Iba pa. Hoy, bless! Hoy! Iba pa. Hoy, may lechon na daw. Okay na daw yung lechon. Oh, daan! Saan? Tatapatan! Ano ba ang jacket yan? Sayawan na, sayawan na. Oh, sayaw! Ano ba? Kain na, halika na, Pia. Kain. Kain na po. Yung. Ayun na pala, oh. Ano mo? Kain na kayo, mga baby, oh. Muna to. Kain na kayo, kain na. Kanya, anong sandok na. Saan mo sa akin